Regani samung tamni bagi cengmani tabu tamu engi tangka. Kri lukurongni bagi se hapang regani samung cenggi rumani piaba regani samung tabu bororong ma Khwlaiya Khwlaini engka JCB bulldozer Malkhung. Abo ereng kogya abo hai mokol buskango engi tongmani bagi lukurok samung ma Khwlaiya mokol buskango Ajimungni lama yakni samung sekjagi tongmani kothoma kobuise lukuroni kokse abo. Kami amchayo hanese samung kre tabu hukni samung bo kosorma jora. Obhai jora se Rega samung sudase ma Khwlaiya kre tangi chanai Twiprasarog lukurok. Hake bahake nukhung pusi mansinai bahake ajim mansinai wanajak tong kosong lukurok. Khnaka puto chagala phihaba abono kubui kami amchayo tabu Regani samung borok ma Khwlaiya JCB Malkhungse Khwlaio rangbo JCB Malkhung mothonai no nawo. Hage Samung Borokrog rukhe bahake aji sinai tamno cha sinai. Patimung mungya kami adi blog by khobjak tui kormo edisi village bilai ham kami by hojara kami lamparao haponi bakhak tui football ground land leveling khain thaniwo Regani samung by Khwlaijagi tongmani phiaba a samung joto khlai thaniwo wanajame kasya patimung tong kosong lukurok samung nai tongo a Rega samungo phiaba samung maya samung Khwlaini engka JCB Malkhung. Yago samung kri Ajimung kri lukurok haini bagini khorang mati saka. Regani samung job card holder rok ma Khwlaiya phano rang payment phuruke job card holder gnang rok ni thanmungino rang phainai tei rang manai engka JCB Malkhung mothonai bilbo bono manai. Job holder eba beneficiary ni yakni rang khok sasai bara eba 1500 Khwlaiya JCB Malkhung mothonai ruwi maruwo. Abahna patimung patibui tongkha mungya kami amchayo. Abahai khlajak tongmani talkolok laikha abahai Khwlaini engkha Rega samung khairanai ayo Ojoyde Burma. Obahai thangnai talni taltham kawi thangka yago samung kre Twiprasarog mokol buskangono samung tei rang sekjagi tongmani hani bagino tongi maliya khorang mati saka. Amchani lukurongni samung engkha ponchayat tei blogo Regani samung dojo by Khwlainani radida slamjaka. Phadi hake khwnai leyano Rega samung ma Khwlaiya Ajimung samung sigo tongnai lukurongni khoktuino ko humke tini chungrogo je koyekjona thumlaiye chung mak thumlai moke bodise chini bro raw tawo joto siwo taw phona joto pho berai phonai phebeyo chung joto kroi bro hiye je sarkarni hoite chungno Rega ni scheme ni maddome chungno Rega bai phono boho sa banche tho hiye chungno riyokmo karon u riyokmo no se koyek mas romme na 2000 bai jodino samung kheya khe na no Rega riya niye bodike bondo khete moni yoguo ke ha playground hiye tikhle ha tikhle moni loge no chung joto u jono sadharon thangye samung phaiha Rega phaiha heke joto chung da toye godaltiye samung kheni thanglai ha samung pho kheha chung joto abo hawe ri nai chung papli ro joto no thome aro chung samung khewo khemoni loge ground je arpu salai ha chung boto keha samung kaham kheni thang ke chung yaw baile khemene ya ye je wain so laimi hiye salai ha ke salai moni sathe bro chini jono sadharon ke saha chung kreiba chungle je maimosni pho chini output phaya hinpho chung sai chotur ha ka ke chung 100 taka phomai tu tho arphu chini bohu chung ma chani nangnai hiye chung samoni mse bro ke apu samung bondo khese 2000 bro ni ba la hoi ta 2000 hariye samung khe tong ke abono ang koinim chu chini jara block proshashon nai tongnai chini panchayat sachiv nai tongnai bo ki Rega ni samung no 2000 bedi samung khet mani niyom de tong ba kroi chung bo papli de khechat mani niyom tong kroi abono jara block proshashon hoite bono thik khebe chuno renew samung khe tongmono tini khlai bondo khebe rui saye laye chung jotto papli no samung khechari mani bo ebrang u proshashon ro dai rom to hiye chung proshashoni hoite chung kabao
আচ্ছা আর যে সামুং চলে মানে তাবুক আর নি আয়ুলো সাবো Arone ayu hungke JRS Ojoy Dev Burma. বড় বেলা কত সালাইহা বড় গানি সামুঙত মানে বাই দরজা Ang গাড়ি bung বাই bai prai kau salaiha ang nije sop phun bai pho saha nije thang pho saha. Kintu bo chung kroi bro chini ta sara se chung ta o samung pho mai thauya. Chung hu khe chanai haba khe chanai ke samung ta o mai thauya. Hu ni samung pho pai mo jora chung jotto samung khe chat mani prostut tongo. Ye chung bo samung na chung nijer khe chanai mo abo kunu bra mani yawe rega o doja lawe samung khelai tong. mo তাবুক ব পঞ্চায়েত Bo ponchen ke tui kormo edisi village chini uchar nungwat bile hampara tu tithomoni ব্লগ লে বাবু নমি mungia kamyar di block kemono bondo makhenai jesibi bai je bon rega samuno samung khetmo bo bondo makhenai uya ke songram chole nai chini edisi haste hapung phaimoni yoguo chung je Rega sonbonde chung maya machaya ang tunai rau niyo guot rega bai samung khete chupa piro machaya ang tuwa abono bondo makhenai eso rega di samung dojar bai samung khemono bondo makhenai rega no dojar bai samung khemo bondo makhenai dojar bai samung khemono bondo makhenai uya ke choba chole nai uya ke choba chole nai বাহাই 그 제배 하이디노 নমফ নিজে নিয়াক বাই সামুং খাইছানা মুসু 예 문조 দরজা বে মুসুয়া 문조 야그 살살살이 보나그 아버나 마산 দরজা বাই সামুং খাইজামি ব রেগানি সামুং হিয়া দনক তাক যে র খরাংতি সামো নংলে সাজাগো দে mana sajak jabra নিজে নিয়াক বাই সামুং খাইছানা মুসু আদসা jemja ba khachanai satha bonto dedike dedi bonto jeja ba khachanai কি বুলত মাফি ani bijoi Bo 2000 bai kang kha mo le chule cha ya chule ram 1500 phari mai ai mu ke donon je ria chule bo 2000 bai mo le kam le cha le cha ya bo 1500 ma chule sibu chi ya chu sibu chi ya bo brang ba mo le ai ni mu ke mo ri seria jo jo ma kha ma le cha ma brang cha ni mo no ke jong pho 1500 ri khle ma ri ya ai mu ke bu chon ro O 2000 bai kam khe mo la le cha pho cha ya ai ni mu ke mitra ha rega ba mat rega khemo 2000 ha mo le jong pho 1500 ma bo ya jong pho ai mu ke ganga joi ai mu ba hu ram bo 2000 bai kam khe mo chung le cha ya chung le ri phori Khwlaiya ওহাদা আইনি মুখে দ্রাও হামরিয়া ওকে ব দজার বাই খামলে চু চাইয়া ব 1500 মাই রিখলেট মাফ চু রিখলাইয়া TTADC amchaino hamkare khalini bagai bubagra salbrum kholabo ongkhore bathang samung khlai tongo Twiprasarogni manthai manbatarani bagai TTADC hapango Tipra mothano hapang asu khamplairo asuk rukha bubagra Twiprasarogni hamkani bagai samung khlai tongphano baksa Tipra mothani no kha kosomia bokha sidra Borokrog Obhai samung khlai thani bo krungjak tongo hunai bisingni koktomani bisingtei sawi mankha Tipra motha hapani mungno hamya khalini bagai bubagrani mungno hamya khalini bagai baksa mothani no netarok bising obhai samung khlai tongo hunai tei sama khanawo gri rongni bohogo lathi ruwi tongo gri tangi chanai lukurongni yakni samung ajimung segi tongo obohano salai tonglai kha nungai sine lukuro